السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ucapkan terima kasih kepada beliau yang membaca dan kepada kita yang mendengarkan. Mudah-mudahan senantiasa mendapat keberkahan daripada Al-Quranul Karim. Amin. Marilah kita bersama-sama mendengarkan ceramah agama yang akan disampaikan oleh guru kita Al-Mukarram Abah Guru Kiai Haji Ahmad Barmawi. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah wa syukrillah sebagai rasa syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda kita cinta kepada beliau dan sebagai tanda kita mengharap syafaat dari beliau di dunia maupun di negeri akhirat. Yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati para habaib, hadirin hadirat sekalian, jamaah, para undangan yang berbahagia. Kita ucapkan terima kasih kepada sahibul hajat yang mengundang kita untuk dapat berkumpul di tempat ini dalam rangka memperingati haul daripada orang tua daripada sahibul hajat. Mudah-mudahan apa yang dikerjakan pada hari ini akan bernilai kebaktian kepada orang tua dan Allah ridha dan Rasulullah cinta kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kita memperingati haul setiap tahun, haul orang tua kita, kai kita, nini kita, datu kita dan lainnya. Itu adalah tanda perhatian baik kita kepada mereka itu. Karena berbuat baik kepada orang yang sudah meninggal itu lebih diperlukan bagi orang yang meninggal dibandingkan mereka itu waktu hidup. Jadi kalau kita waktu hidup dibantu orang tuh gembira, lebih lagi gembiranya kalau waktu sudah mati itu ada yang membantu. Cuma berbeda aja bantuannya.
Kalau kita sewaktu hidup di dunia dibantu orang dengan kebaikan-kebaikan, kebahagiaan dunia, adapun kita sesudah mati, kita gembiranya dibantu dengan bintang bernilai amal ibadah. Karena orang-orang yang sudah mati, orang-orang yang sudah berada di dalam kubur, sebahagian daripada mereka itu diibaratkan seperti orang yang tenggelam di dalam lautan. Ada orang yang tinggalan kapal misalnya di tengah lautan, hanya orangnya tuh kada bisa bakunyong. Kalau kayak apa yo bingungnya. Nah, tangan apa? Kawai. Hendak apa ngarannya? Hendak minta tolong. Nah, orang nang di alam barzah sebahagian digambarkan nang kaya itulah orang di dalam kubur. Masing-masing mencari pertolongan supaya ada nang menolongi di antara nang masih dalam keadaan hidup di dalam dunia. Jadi kalau ada nang sudah meninggal, maupun itu keluarga atau kada keluarga, maka bagus benar kalau kita itu lalu di kuburan mengucap salam dan kita hadiahi orang yang dikubur itu dengan bacaan-bacaan. Karena kalau kita menghendaki orang itu selamat, maka Allah pun akan memberi kepada kita keselamatan. Jadi kada rugi kada. Kalau misalnya bila lalu di kuburan, lalu kita mengucap salam, kita baca Fatihah, baca qul huwallah, qul a'udzu falaq, qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, salawat misalnya berapa kali, dihadiahkan untuk orang yang dikubur itu supaya selamat. Walaupun nang diliwat itu kadada keluarga kita, kadada kenalan kita, tapi dengan cara kita nang kaya itu tujuan untuk mereka itu selamat, maka itu menjadi penyebab kita diselamatkan Allah. Jangan itu bertanam kita itu baik secara dilihat secara zahir itu baik lawan orang, namun kaina kembalinya kita pun akan diberi Allah nang kai tujuan nyamannya, bagusnya dan selamatnya tadi. Apalagi nang dihauli pada hari ini adalah orang tua atau kuitan. Karena batasnya kita lawan kuitan itu untuk taat, untuk bakti, untuk memuliakan, itu kadada batasnya kecuali kita sudah mati. Selama orang tua kita masih hidup, selama kuitan kita masih hidup, selama kitanya masih hidup, walaupun kuitan kita sudah mati, tetap kita disuruh untuk berbakti, berbuat baik kepada mereka itu. Cuma berbeda caranya aja. Nang lagi sidin hidup, membahagiakan sidin misalnya beri duit, memberi makanan, memperhatikan kesehatan sidin, menjaga akan kondisi sidin, itu kan kayak itu waktu hidup. Nah, kalau sidin sudah meninggal, ya naka ini tadi nah mahauli. Kemudian karena setiap kebaikan itu diniatakan pahala untuk sidin. Wajib bagi seseorang nang beisi kuitan selalu berusaha untuk menguntungkan orang tuanya maupun beliau itu waktu hidup atau nang sesudah mati. Jangan kena imbas sudah mati sidin lalu ampih ya menghirani, lalu kada tahu lagi. Nah, ini salah ngarannya. Padahal orang yang di dalam kubur tadi
lebih berharap perhatian nang hidup dibandingkan beliau masih hidup di dalam dunia. Nyasa sakitnya di dalam dunia ini ada aja tah jalannya, makan aja, belanja aja. Tapi kalau sakitnya di dalam kubur itu disiksa, itu diazab. Kada ada lagi harapan mereka itu tadi kecuali nang hidup-hidup ini. Dan kebaikan yang kita kerjakan untuk orang yang sudah meninggal adalah kebaikannya itu kembali ke anak kita, dibaiki juga anak cucu kita. Apalagi kalau orang nang katunyo membahagiakan kuitan, itu orangnya seperti nang dibibasakan Allah, orang itu bakal lakuan. Ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, salasatun la yuqbalullahu lahum sarafan wala adlan, aqun wa mannanun wa mukadzibun bil qadri. Atau di dalam kalimat yang lain ujar Nabi, satun la yanzurullahu ilaihim yaumal qiyamah al-aqu liwalidayhi wa mudminul khamri wal mannanu ata'ahu. Ada 3 golongan orang yang kada dipandang Allah dengan kasih sayangnya di hari kiamat. Berarti apabila Allah tak kada memandang orang itu dengan kasih sayang di hari kiamat, berarti orang itu cagar diadab, disiksa. Nang kaya kita nela betamuan lawan orang tu mata menciling moha marangot. Itu jarang betamuan nang kaya itu tuh beri duit, jarang bisa menampar nang itu. Matanya menciling, muhanya marangot, tangannya udah baganggam, jangan diparake. Itu bisa menampar, bisa menyakiti. Tapi kalau orang misalnya jauh-jauh lawan kita sudah senyum, sudah marawa, kemudian mulang tangannya ke kantong sudah, itu diparaki bisa beri duit. Karena alamatnya tuh 80% sudah ada. Muhanya senyum, muntungnya mulutnya memanggil dengan panggilan yang bagus, tangannya tadi ke kantong. Tapi nang sebaliknya apabila tadi muha marangot, mata menciling, tangan baganggam, itu jangan diparaki, bisa menyakiti loh gitu. Nah di akhirat itu ada 2 macam cara Tuhan memandang kepada makhluk. Ada makhluknya itu dipandangnya dengan kasih sayangnya, dengan rahmatnya, dengan ridhonya, maka si hamba nangka itu tadi dipandangnya akan disalamatakannya, akan dimasukkannya ke surga, akan diselamatkannya daripada segala macam azab dan siksanya. Tapi apabila Allah kada memandang si hamba-hamba tadi dengan pandangan rahmat, tapi dipandangnya dengan murkanya, dipandangnya dengan kemarahannya, maka si hamba tadi akan diadab dan disiksanya. Di antara orang nang akan di antara golongan orang nang akan dipandangnya dengan pandangan murka, dengan pandangan marahnya, tidak dipandangnya dengan pandangan kasih sayangnya, yaitu ada 3 orang dengan pandangan murka Allah di akhirat. Pertama, al-aqu liwalidayhi, orang nang menyakiti orang tuanya, nya menyakiti,
durhaka tuh nah ianya menyakiti hati siden atau menyakiti ucapan sih kalak apa badan siden. Jauh pada kuitan tapi kuitan bahagia aja. Sarumah lawan kuitan tapi kuitan menangis saja. Kasakitan hati melihat itu bakti orang nang jauh daripada nang parah. Nang jauh ini siang malamnya teleponnya, manumanya, abahnya. Malam siang ada wayahnya nelpon abahnya, omanya. Maka bagus benar pandirnya itu menelpon. Ma, bah, kayak apa kabar pian? Alhamdulillah baik, disini. Kayak apa kesehatan pian? Alhamdulillah. Duit masih adakah? Habis gak sudah? Kan bagus bahasa kayak itu. Ujar nang kuitan masih ada lagi. Ulun kirimi pulanglah mau lah pian biar wal masih ada. Ujar nang kuitan masih ada lagi kayak apa? Ada supaya pian banyak kalau hendak nukar napa kapian hendak apa kamaliat napa kapingin nukar. Ayo hajar nang kuitan kirimi. Jauh orangnya tapi nang kuitannya gembira. Daripada nang kuitan sarumah manu menangis nang kuitan. Kenapa? Anaknya kadang-kadang datang dalam keadaan mabuk. Kadang-kadang ada laporan orang anak pian jurang menjuntan di kami bayariakan. Kemudian ada pulang nang malapor anak pian jurang membawa anak kami bibinian. Hari-hari itu kadang nyamannya kuitan mendengar kabarnya. Menangis sih deh. Sarumah tapi menyakiti lebih baik kada sarumah tapi menyenangi. Ini kita kadang kawai juara jinnya ada orang nang kayak itu tuh. Apalagi nang tuha-tuha tuh lah. Kadang-kadang nang tuha-tuha itu kada hakun dikawani anak. Padahal nah anak nih hendak benar maharagu. Hendak benar menjaga lawan kuitan tapi nang kuitan kada jisinin aku nyaman saurangan tanang saurangan lalu nang anak ini balain rumah bejauh itu kada durhaka na anak karena nang kuitannya memang katuju ka itu. Tapi kalau orangnya nang bakti orangnya nang misalnya kuitannya katuju dikawani maka jangan dipisahi. Macam kayak abah guru sakompol tak? Sidin kada mau tapi pisah lawan kuitan. Kuitan sidin kada kawat tapi pisah lawan sidin. Waktu hidup sidin pun nggak perhatian lawan kuitan besar juga. Jadi guru sakompol tu bahari sidin hendak kahadhramaut saja tah kada jadi. Karena memikirkan keadaan kuitan. Jadi kita nih hendak ziarah ke mana kah hendak ke mana kah mun kuitan kada tapi meijini jangan tulak. Mun perkara nang sunat saja. Ini kada misalnya kuitan garing bapadah mak ulun hendak umrah lah kada babunyi siden jangan tulak. Itu kada mencukupi syarat orang nang berangkat nang dihitung bernilai ibadat. Abah guru sakumpul pernah bahari sidin hendak naik haji nang kedua. Bapadah lawan mama sidin mak ulun malah hendak berangkat haji pulang. Mama sidin kada babunyi. Kada mun manangati kada babunyi aja. Ada jadi sin berangkat. Kahadhramaut kada jadi sudah siap paspor macam-macam sudah. Waktu itu sidin memperhitungkan karena sidin itu abah guru bahari ada ke Balikpapan ziarah ada tahun 93. Kasampit ada tahun 93 itu sidin ziarah menziarahi Habib Dato Abu Hamid nang di mana ngarannya Sampit. Abu Talhah nang di Tinggarong. Kurang lebih 2 malam kah 3 malam kah bahari. Nah sidin selama di perjalanan nang 3 malam kah 2 malam waktu itu
Mama Sidin di rumah sekalinya bayi Sidin tidak sampai, bayi Sidin tinggalakan, garing Mama Sidin. Garing. Kenapa jadi garing? Karena tak pisah lawan Sidin. Karena Abah Guru baktinya luar biasa lawan Kuitan. Apa aja bepadah, apa aja Kuitan diutamakan. Makanya tak pisah tang 2 malam 3 malam tadi garing Mama Sidin. Nah, Sidin melihat keadaan Mama nih kadakawa ditinggalakan lawas, ditinggal kadakawa, dibawa kadang ngalih juga. Kada jadi Sidin berangkat, lalu Sidin mengirim, selalu Sidin bertukar pendapat lawan ulama-ulama nang ditarim, nang di Hadramaut. Ujar Sidin, kayak Pak, hendak aja ke sana, cuma keadaan Kuitan kayak itu. Urang jar urang di sana, kada usah afdal menunggui Kuitan daripada kasini. Nah itu orang dengan ilmu cara. Mun wahini misalnya kita hendak ke mana tulak, padahal Kuitan garing, Kuitan tuh garing, ngalih sudah ditinggalkan, bilang kada babunyi lagi, hendak ditinggalkan. Siapa nang hendak ditinggalkan anak menang seorang garing? Jadi jangan nang bagus tuh kada usah, mun bepadah tuh kadang-kadang, mun bepadah itu kadang-kadang Kuitan kada maijini, kalau inya pulang sakit hati tapak saya maijini. Jadi nang bagus bila Kuitan pina garing pina uyuh badiam di higa Sidin tuh nang paling bagus. Ya Abah Guru sakompol bahari aku di sini garing dibawa ke Surabaya. Aku garing dibawa ke Surabaya. Babaya datangan di sini anakku dibawa anak nih diambil, dibawa separuh penyakitku di sini hilang sudah gembiranya dengan adanya anak nih. Jadi apabila Kuitan tak garing, Kuitan misalnya garing mana, aduh saya ditinggalkan berdiam. Karena pahala yang besar Tuhan memberi adalah lawan Kuitan. Gembira kita memandang wajah orang tua dengan pandangan kasih sayang, maka kita mendapatkan pahala haji dan umrah nang sunat. Han baik nang nyata dahulu. Ini kadang-kadang kayak apa tidak aku data satu sator ini nang sunat lah lain nang wajib. Mun misalnya orang nang wajib, nah setiap kewajiban, setiap sesuatu nang diwajibkan diwajibkan Allah itu harus diutamakan daripada kewajiban lawan nang lain. Tuh kayak itu hukumnya. Kayak misalnya Kuitan kada beriakan sembahyang, tuh kada boleh di AC. Masih Kuitan aja masih semangarannya. Itu perintah Allah Ta'ala kah? Bila perintahnya itu wajib, kalahkan perintah nang lain. Tidak ada istilah taat apabila sudah berlawanan daripada ketaatan kepada Allah. Mun perkara nang sunat ini wajib lan Kuitan. Kadang-kadang banyak kayak itu dasar sekalinya babaya sampai hanyar tinggal sama hari di Makkah meninggal Sidin. Nah, jangan afdal dihiga Kuitan, afdal menjaga Kuitan, afdal merawat Kuitan. Uwais Al-Qarani, Uwais Al-Qarani itu digelar dengan Sayyidut Tabi'in. Padahal hidup di zaman Rasulullah cuma kada sampat terdapat Rasulullah. Uwais Al-Qarani mulai Yaman hendak bertamu Nabi ke Madinah. Ujar Uwais Al-Qarani, ulun hendak benar betadapat Rasulullah nah ke Madinah berangkat kayak Pak pian izin ka atau kada kah? Ujar Mama Sidin berangkat nak cuma bilanya sudah sampailah jangan lawas babulik. Berjalan Uwais Al-Qarni berangkat menuju Madinah, ternyata di Madinah Rasulullah kada ada. Belum datang lagi dari peperangan. Ditakoni adakah Rasulullah? Ujar nang di rumah kadada. Belum datang lagi sidin peperangan. Uwais Al-Qarni hendak menunggui katia Kuitan bapasan jangan lawas.
bulik aja ditunggui katia kuitan malarang kada ditunggui katia hendak bertemu Rasulullah. Di situ terbanding kada tak dapat lawan Nabi tapi mantaati apa nangjar Nabi, biar tak dapat lawan Nabi tapi kada mentaati Nabi, kada papat kada tak dapat lawan Nabi asal dalam mentaati Nabi juga. Maka Uwais Al-Qarani dibulik. Apa keadaan Uwais Qarani? Uwais Al-Qarani dipuji oleh Rasulullah bahwa Uwais Al-Qarani adalah orang nang dapat makam nang tinggi, maklumun fis sama, orang nang dikenal dan dihormati dan dimuliakan di atas langit. Nah, kita ke Madinah itu nyatalah tidak melihat Nabi. Umrah wah ini nyatalah melihat Nabi. Ya mungkin Nabi melihat aja bang lawan kita, nyatanya melihat kita. Cuma kita kada bertamu, kada melihat Nabi karena dosa banyak. Ini nang nyata-nyata cagar melihat Nabi gara-gara kuita. Bapasan tadi ada. Makanya berapa banyak orang nang kada berangkat ke Madinah gara-gara lebih mengutamakan suruhan Allah dan Rasulullah juga daripada ada nang lebih penting lagi nang digawi di kampung karena ini peraturan Allah dan Nabi juga, lalu kada berangkat tapi Rasulullahnya nang mendatangi. Itu ada sedikit. Tapi berapa banyak orang nang datang kepada Rasulullah, berapa banyak orang nang datang ke aulia-aulia, auliyanya itu lari buka daripada kedatangannya, karena kedatangannya bukan dengan datang baik tapi datang dengan yang kada dicintai Allah. Coba baca di dalam kitab tanah ada kalau nak aturan orang nang haji, di antara nang kada nang kapalnya kada berangkat apa kad diperbolehkan kada berangkat itu tadi bagi bibinian atau bagi anak kada dapat izin lakinya apabila haji nang sunat, apa kada dapat izin abah atau mamanya bagi orang nabi sikuitan. Sama bibinian nih laki gareng jangan kemana-mana, pahala nang ganal itu maragu laki. Sian nang laki misalnya seorang kemana tulak ke Jawa jarak 19 hari 12 hari 15 hari, laki garing ganal maharagun ini pahalanya. Umrah kah napa kah ini kuitan dan orang kuitan yang diutamakan. Nah jadi orang-orang nang durhaka lawan orang tua Tuhan kada menjanaki, kada melihat dengan cintanya. Wa mudominul khamar, dan orang nang katuju pamabok kada dicangangi Tuhan dengan kasih sayangnya juga. Jadi sederajat jangan kayak derajat tok. Orang nang pamabok lawan orang nang kada baik lawan kuitan itu sederajat di akhirat, kada dapat pandangan kasih sayang juga dari Allah. Mena inilah ketahuan di dunia kada baiknya. Mena ini kada tapi nampak. Orangnya pak ibadat, orangnya pengaji, tapi kuitan sakit hati lawan ininya. Sekalinya sakalas di neraka lawan ini. Kalau besupanana. Mena ininya pamabuk, woi maklum aja sudah jahat ini ahli neraka. Ini nang putungan ibat ini soalnya ahli neraka. Apalagi mun guru sakumpul sidin bah muar banar malihat orang nang durhaka lawan kuitan. Ya hari ada di Karaton, waktu di Karaton tuh nambah hilang wadah sidin. Padahal orangnya tuh pintar, orang nih sekolah Darussalam pintar, guru gin almarhum abah guru gin sayang juga karena orangnya rajin pintar. Bailang lawan sidin membawa kuitan bailang karo Mas Sidin lagi di Karaton. Assalamualaikum salam. Bapak ya duduk seorang nambah tatai abah guru. Kuitan diandak di situ dihiga. Jar guru ini siapa? Jar abah guru ini siapa? Abah ulun guru ajar. Di sini maka ika menang di sini.
wikam jangan, harus diistimewakan. Wah, sidin tegas kalau melihat orang nang lawan kuitan tuh kada baik. Wal mannanu atahu wa mudminul khamar. Ya, hari ada juga lagi di karaton di mata kayak itu juga bahari ada, maka anak-anak maka sayang juga bahari sidin, sayang juga ditugasakan sidin jadi nang ada kurang penting juga lah kan gara-gara kelawan kuitan juga kada sependapat kada mau lagi juga sidin. Jadi abah guru mun urang nang kada baik lawan kuitan sidin kada katuju ada senang karena sidin urang nang bujur-bujur ma'amalakan benar kebaktian lawan kuitan. Wal mannanu atahu, nang ketiga orang nang kada dilihat Allah Ta'ala dengan kasih sayangnya. Orang nang katuju menolong tapi katuju mengisahakan kalain. Jadi kalau kita memberi orang, membantu orang tuh jangan dikisahkan, kecuali ke anak kita seorang supaya jadi contohnya, kecuali ke murid kita seorang supaya jadi contohnya. Karena anak atau murid itu kan kewajiban kita mendidik dengan cara apapun. Pendidikan itu dengan cara dilihatkan, dengan cara dipandir, dengan cara dipraktikkan. Karena itu memang kewajiban kita. Tapi kalau orang-orang nang lain itu jangan. Makanya kalau orang nah hendak calon-calon tah, calon gubernur, kabupati kah, DPR kah, lah, nang kisah berbagi macam-macam tuh jangan dihayal, jangan jadi pahala sedekah. Bila habis saya sudah, karena kan disambat-sambat kalau tah, karena apa? Cuma jangan nyada aja nak, kalahlah jurang ikam, pangjar, bangga berapa jurang habis, banyak aja beratus juta makanya apa ikam, anggaplah sedekah aja, kada sedekah itu bangkrut saja, karena kan disambat biasa, wal manna dan orang na katujuh manguyang-uyang menyebut ata'ahu pemberiannya. Berdia diam bila memberi orang tuh jangan berpandir, berdia diam aja. Jangan dikisahkan kecuali tadi kepada orang nang wajib kita contohkan atau kita didik. Nah, jadi orang nang durhaka lawan kuitan tadi termasuk arti durhaka tadi lah menyakiti. Kemudian diriwayatkan pula waruya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yurahu rihul jannati min masirati 500 amin wala yajidu rihaha mannanun bi'amali wala aqun wala mudmirun khamar. Dicium akan bau surga daripada mulai perjalanan 500 tahun. Kita misalnya mencium bau surga itu 500 tahun lagi dijalani hanya sampai ke surganya toh. Inya liwar kalau harumnya ngaran nang harum benar lau jauh-jauh kacium mana. Apabila barang tuh nang hebat mesti jauh-jauh sudah kaciuman. Lainnya kaminya harum nang 500 sagram itu lain. Hanya memusuhakan hilang udah. Ada ini sebelum sampai 500 tahun lagi hanya sampai ke surganya tuh udah keciuman bau surga. Daripada saking hebatnya harumnya bau surga itu. Nah, orang-orang nang katuju menyakiti hati orang tuanya. Orang-orang nang katuju bakesah berbuat kebaikan kepada orang lain. Orang-orang nang pamabuk itu baunya aja kada mencium apalagi masuk ke dalam surga. Baunya aja kada mencium, maka baunya tadi jauh banget dalam surganya lagi. Gin kada kau mencium, apalagi masuk ke dalam surganya. Kenapa? 3 tadi penyakit. Durhaka lawan orang tua, kemudian pamabok dan pemberian nang katujuh dikisah-kisahkan.
Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, an Abi Bakrin radhiyallahu an Abi Bakrat radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu dzunubin yuakhirullah, kullu dzunubi yuakhirullahu minha ma syaa ila yaumil qiyamah illa uquqal walidain fa innallaha yu'ajjiluhu li sahibihi fil hayati qabla al mamati. Setiap kesalahan, setiap kejahatan nang jadi dosa itu dibalas oleh Allah dengan siksa di ke akhirat. Setiap kesalahan, setiap kejahatan nang bernilai maksiat, nang jadi hasil dosa, itu akan dibalas dengan siksa oleh Allah kaina di akhirat. Tapi ada nang kada sawat ke akhirat, di dunia udah dibalas daripada saking sariknya Tuhan, dicapati Tuhan menyiksa kada sampai ke akhirat, di dunia udah mulai disiksa. Apa? Yaitu adalah uququl walidain, orang nang katujuh menyakiti kuitan. Itu kada sama hadang mati, ada kena disiksa udah. Matinya bila orang lawan kuitan durhaka, itu dah kawa lagi, kada kawa dikawanin itu sialnya aja hidupnya itu. Setiap kejahatan, setiap kemaksiatan nang dapat dosa, nang jadi dosa, Allah akan membalas dengan siksa kena di akhirat. Kecuali nang disegerakan oleh Allah kada sampat ke akhirat, di dunia udah bamula dibalas dengan siksa dengan adab, yaitu orang nang lawan kuitan katujuh menyakiti. Jadi jangan bahagia bila orang lawan kuitan tu durhaka. Ya tiha, orang nang lawan kuitan tu durhaka berusaha pina kada kakaruan. Babini kadang-kadang bininya kada tapi baik. Baisi anaknya itu kada bagus. Kenapa jadi hidupnya sangsara kayak ini? Kenapa hidupnya kada bahagia? Kenapa hidupnya kada nyaman? Di antara penyebabnya adalah lawan kuitan kada ada perhatian baik. Lawan kuitan kada katuju menyenangi. Lawan kuitan katuju menyakiti. Makanya bertaubatlah bila sudah nangka itu. Nang lain di akhirat aja kena mulai dikubur hanyar terasa siksanya, menggawi dosa-dosanya, menggawi maksiat, itu kena udah kada kubur hanyar kena tahu lawan adab lawan siksanya, sampai kena mun pasti panjang siksanya tuh sampai ke neraka. Mun masalah lawan kuitan durhaka, ini kada harus mahadang mati, di dunia kena sudah disiksa Tuhan mulai. Kan makanya kita nih nang pina kada tapi nyaman hidup. Jakar rejeki pina kada tapi nyaman, cariannya mencari rejeki pina kada tapi nyaman, mencari rejeki pina ngalih benar, kemudian hati manu pina kada tapi tenang, pikiran manu pina balisa, anak bini pina ngalih diatur, atau jaka ibarat bibini antun laki kada perhatian. Coba pang ditelusuri kalau kita itu kada baik hubungan lawan kita. Nya kada sayop kada. Apabila memang tasadari kita dasar aku bujur jua kakubur kuitan hari raya gin kada tatulak mana, apalagi hari biasa. Baiklah itu perhatian ngarannya. Lagi hidup sidin kada tahatiakan jua aku nyaman sin hidup milupa aja. Aku nyaman gawian, aku nyaman beilanja, aku nyaman bulihan duit. Sidin milupa hanyar bulan duit, hanyar kau beilanja. Itu din di dunia kaitu aku han bahari. Sudah sidin mati pulang aku jangan biasa deh saminggu sakali, setahun sakali udah kada tadangi. Mungkin ini salahnya aku jadi kayak ini. Bertaubat minta ampun non Allah, rancaki ke kubur kuitan jarak atau di rumah dia. Apabila orang bertaubat menyesali dosanya, lalu bertaubat, lalu berniat hendak baik, Allah pun akan merubah nang asalnya disiksa akan dirubahnya menjadi diberi nikmat. Gimana salih dike? Ada nang kada tahu lagi kubur kuitan di mana kah? Bakasnya jar kada anu lagi. Kayak apa itu? Tajarahi kubur orang. Tuh, maapa tuh Pak jurang? Maapa jurang situ ikam?
kada jak laos kada takul ko kuitan ko ada tajirih kubur kuitan ko tu lain jurang tu kubur kucing dari di situ kan kalau baik supananan benar daripada saking kada tetahunya lan kuitan lah. Segera kena disiksa ya nang pinang tapi ngale pina beribadat pina pangoler pina kada rajinan beribadat itu termasuk siksa. Cara saya apabila orang telah beribadah kada tapi bisa sembahyang pina kulir kapan apa mencari ilmu agama kada bisa orang pina tulakan kemana-mana ke pengajian macam-macamnya kada tahu urusan itu. Maka tahu aja sudah orang nang hendak selamat sesudah mati itu ikhtiarnya adalah banyaki menggawi nang jadi ibadat menjauhi nang jadi maksiat tuh tahu sudah pengumumannya dari Allah juga itu indah disiksa indah diadab takutan kalau disiksa tapi nang menyebabkan kada disiksa kada digawi kenapa? Karena hati kada tabuka. Apa sebabnya? Mungkin kadurhakan dan kuitan kada bertaubat lagi. Jadi jangan dianggap inting kada baik lawan kuitan itu. Biar jadi ulama besar melawan kuitan kada tapi perhatian ada artinya. Nya kelebihan guru sakumpul kalau abah guru sakumpul tuh lah itu kelebihan sidin nang diberi Allah Ta'ala lawan sidin toh itu nang sebab ikhtiar jakaibar itu paling 20%. Abah guru sakumpul tuh diberi Allah kemuliaan keistimewaan nang sebab ikhtiar tuh paling 20%. Nang 80% nya bang itu memang pemberian Allah nang langsung. Apa sebabnya diantaranya ya nang kakak ini nah lawan kuitan bakti pamurah pulang luar biasa. Mun mengaji sidin kada kemana-mana di Martapura aja di Makkah padangan sambil haji itu aja. Orang-orang nang alim-alim bahkan guru-guru sidin mengaji di Makkah itu mengakui dan belajar lawan sidin pula. Kemudian di antara kelebihan kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi la yadkhulul jannah aqun, tidak akan masuk surga orang nang durhaka lawan kuitan. Nah, Nabi medahkan. Wala mudminul khamar, dan kada masuk surga aja orang nang jadi pamabuk. Orang nang pamabuk bakas tilir itu nah, lain mabuk nang di motor tuh lah lain. Ya pamabuk di motor kadang mabuk lain itu kan masuk ke neraka. Wala muqaddibun biqadrin, dan mendustakan akan kadar takdir Tuhan. Kada terima dengan takdir Tuhan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, la tuqbalu salatu sakhiti alaihi abawahu ghairal zalimina lahu. Allah kada menerima sembahyangnya orang nang durhaka lawan orang tua nang kada sesuai dengan keadaannya. Mun sembahyang tu kan terima, amal ibadah nang lain tak makinnya tak. Karena apabila diterima sembahyang terima juga ibadah nang lain. Ini sembahyangnya kada diterima apalagi nang lain. Apa jadi kada diterima? Karena kada baik lawan orang tua tadi. Nah itu nang supaya jangan durhaka, supaya kita nih ada juga ke kubur-kubur lah. Ziarahi kubur kuitan hari apa ngarannya? Hari Jumat kah atau hari Kamis kah atau hari Sabtu kah? Nah, kada misalnya ke kuburan ya di rumah kah misalnya diniatakan hagan kuitan, karena jangan sampai melupakan keadaan kepada orang tua itu, karena itu termasuk membahayakan keadaan kita ini.
Apabila sudah lawan orang tua kada bagus tadi. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, ini supaya kita bujur-bujur belajar dengan keadaan taat dengan orang tua dan akibat daripada jahatnya nang durhaka lawan orang tua tadi atau kuitan. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, la targhabu, ujar Nabi, la targhabu an abaikum faman raqiba an abihi fahuwa kufrun. Janganlah benci kepada bapak-bapak kamu, maka barang siapa benci kepada bapaknya maka ia kufur. Nah, jangan sama sekali hati itu kada katuju lawan kuitan. Ya kadang-kadang ujian itu kan berat, kadang-kadang kuitan itu ya macam-macam itulah. Tapi tetap hati dijaga, jangan sampai ada kebencian dengan kuitan. Apabila ada kebencian dengan kuitan, itu menyebabkan kena keluar daripada agama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi, an Aisyah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqalu al-aq. Nabi kita bersabda, Rasulullah bersabda, dikatakan bagi orang nang durhaka, i'mal ma syi'ta fa inni la agh. Yuqalu lil 'aqi, dikatakan bagi orang yang durhaka, i'mal ma syi'ta fa inna la aghla ughfira laka. Ayo ikam beramal sakahandak, berbuat kebaikan sakahandak, bekerja apa nang engkau kehendaki, tapi ingatakan Allah kada maampuni engkau. Ini orang nang kada baik lawan kuitan. Ini orang nang durhaka lawan kuitan. Ujar Nabi, orang nang durhaka lawan orang tua dikatakan kepada mereka itu, i'mal ma syi'ta fa innaka fa inni, ujar Tuhan, i'mal ma syi'ta fa inni la aghfiru laka. Berbuat kejahatan, berbuatlah sakahandak kamu, maka bahwasanya aku kada akan mengampuni bagi kamu. Orang didurhaka lawan kuitan, gawian pulang nang jahat, tapin kayak apa aja minta ampunnya, Tuhan kada mengampuni. Wa yuqalu lil barin, kemudian Allah pulang berkata bagi orang-orang nang bakti lawan orang tua, nang ketujuh membahagiakan menyenangkan orang tua, asal beriman, ini syaratnya beriman. Orang beriman, orang Islam nang ketujuh membahagiakan menyenangkan hati kuitannya, i'mal ma syi'ta fa inni sa'ughfiru laka. Beramallah, berbuatlah, bekerjalah apa yang engkau kehendaki, fa inni sa'ughfiru laka, maka jar Tuhan, aku siap terus untuk mengampuni kesalahan engkau. Jadi mun urang tu jahat tapi kuitannya masih bakti lawan kuitan, dosa digaduhi nya cepat dapat keampunan Tuhan itu. I'mal ma syi'ta fa inni sa'ughfiru laka. Berkerjalah apa yang engkau kehendaki, sungguhnya ia akan mengampuni engkau. Aku jar Tuhan akan mengampuni engkau. Kamu hendak apa aja kamu gawe nang salah, aku ampuni lawan ikan. Daripada saking Tuhan cintanya lawan orang nang bakti lawan kuitan tah, nang menyenangi kuitan, inya berdosa langsung diampuni Tuhan. Belum minta ampun lagi diampuni Tuhan dah bila orang nang bakti lawan kuitan itu. Daripada saking hebatnya, makanya bakti lawan kuitan itu adalah di antara jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah dan mendapatkan kecintaan dari Allah. Mudah-mudahan kita hidup ini dijadikan Allah sebagai hamba nang berbakti dengan orang tua kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menambah-nambah dan menguatkan keimanan dan keislaman kita, menambah-nambah dan menguatkan dan mengistiqamahkan dan menerima segala macam kebaikan yang diberinya kepada kita atau yang belum diberinya, dan mudah-mudahan Allah selalu mengampuni, menghapuskan, membersihkan
kesalahan-kesalahan kejahatan yang ada di dalam diri kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita apa-apa yang kita kehendaki selalu dikabulkan, diberikannya, dan mudah-mudahan Allah memberikan kita umur yang panjang dalam keadaan sehat walafiat, taat, manfaat, ibadah dan berkah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberi kita rezeki yang banyak, halal, manfaat dan berkah, dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita, kampung kita, daerah kita, negara kita selalu aman, damai, makmur, sejahtera, berkah, dijauhkan, dihilangkan, dibinasakan dari segala macam bala, musibah, wabah, penyakit, kezaliman dan kemaksiatan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita, yaitu dalam kehidupan kita dijadikannya kita sebagai hambanya yang saleh salehah sekeluargaan sampai anak cucu kita hari kiamat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sesudah memberi umur kita yang panjang dimatikan kita dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dan mudah-mudahan kau beri syafaat kepada yang lainnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mengabulkan, memberikan, mengijabah, menulusakan apa-apa yang kita minta, apa-apa yang kita harapkan, apa-apa yang kita mohonkan, urusan dunia maupun urusan akhirat. Ala tilkan ya ila hadratin nabi. Al-Fatihah.